Амма шайтӀано хӀун до аьлча, жим-жима бидӀаташ юкъадоху, нехан дегнаш чуьра ийман дӀадолуьйтуш. И муха хуьлу аьлча, хӀинца хьо Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь волчу хенахь, дуьххьара ширк цу хенахь дӀадоладелла ду-кх. И муха дӀадоладелла хьуна аьлча, дуьххьара церан Ваддун, СуваӀ, ЯӀус, ЯгӀус, Насра бохуш пхи стаг хилла. Сурат Нухь чохь вуьйцуш волу. И дика нах хилла уьш. Уьш дӀакхелхина, тӀаккха иблисо аьлла: «И дика нах ма бу, церан сурташ дохка», аьлла. ТӀаккха цара тӀулгаш тӀехь сурташ дехкина, амма деха ца даьхна цхьаммо. Юха 100 шо дӀадаьлла, тӀаккха дагатесна цо царна, уьш дика нах бара шуна, цаьргахула Деле деха аьлла. И меттахь ширк тӀе буьйлабелла уьш. ХӀай Вад, хӀай СуваӀ, хӀай ЯӀус, хӀай ЯӀукъ, хӀай Насра. Делега суна гӀо де ала, Делега суна кӀант ло ала, Делега сан хӀокху атто бе ала, бохуш, я Деле суна дарба де ала, бохуш, эцу дика нахехула доьхуш хилла цара. Таханлерчу дийнахь, масала, вайгахь ма-деххара. Масала, ва Хьажи, орцах вала олу, я ва Хьажи, гӀо де олу, я ва Хьажи, хьан кара болх дӀабелла олу. Я эцу кепара, масала, Хеди зерате боьлхий, Хеди, хьайн кӀанте Хьажега шафаӀат де алахьара ахьа Аллахьан гергахь тхуна олу. Цигахь долу амма ширка иза гуттар а эрш ду. Цхьа елла йолу зудчуьнга олу цара шен кӀанте ала, цо Деле ала аьлла. Иза-м гуттар а гена ду. И ширк-м хьалха хилла а дац. И ширк-м хьалха хилла а дац. Оттул чӀогӀа силсилатан ширк ду иза. Уьш дика нах хила йиш йолуш бу, вай царна луьйш дац, амма вай бохург хӀун ду, вай бохург цаьрга деха мегар ца хилар. Цу кепара эцу шайтӀано мелла хьажал генара тӀедогӀу иза и ширк дохьуш. БӀешерашкахь собар дина цо, Нухь-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, къоман юкъахь и ширк даржа. ويوشك أن يدع الناس ما ألزمهم الله من فرضه في الصلاة والصيام والحلال والحرام ويتكلمون في ربهم عز وجل. Юханехьа уьш шеконе эгабо цара, и шайтӀано, АллахӀ Дала шайна тӀедиллина долуш долу хӀуманна хьокъехь, ламаз, марха, хьанал дерг, хьарам дерг, ю тӀаьхьара уьш дӀабуьйлало АллахӀах лаьцна къамел дан. فمن أدرك ذلك الزمان فليهرب. Мила валахь эцу хене тӀе волий, иза водийла цу къамелах аьлла, элчано, хӀокху хьадисехь, кху Ибн МасӀудас, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال, цо аьлла: إلى لا أين؟ قال: يهرب بقلبه ودينه. Стенга вода аьлча, шен динций, шен дагций водар ву иза. لا يجالس أحدا من أهل البدع. И вадар муха хир ду аьлча, когашций вадар бохург дац иза, иза бидӀатхошца охьа ца хийшар, цаьрга ла ца дегӀар ду-кх иза.